pamene a Sylvester Namiwa amenyedwa dzulo kuma demonstrations amene amachitika mu mzinda wa Lilongwe ofuna kukakamiza wapampando wa bungwe la Make Mada Benotali Manja kuti atule pansi udindo wawo, anthu ambiri akhala kudzudzula kuti zimene zinachitika pamene kuja si zinthu zabwino. Munthu kumamenyedwa apolisi komanso asilikali akuona zopatsa mantha komanso ndi zinthu zokhumudwitsa. Ndende pa Nyasa Voice Box zikuone kuti abile malata zimene zitu sakugwirizana nazo. Akuti nonse amene mukunena kuti olemekezeka nduna yona zachitetezo za mdziko Minister of Homeland Security Bambo Ezekiel Chingoma achotsedwe ntchito, komanso kuti Mai Mary Nyolamba amene ndi IG wa polisi achotsedwe ntchito kuti alephera kuteteza Malawi. Akuti zimene zozo ndi zachibwana. Ndende matikali modzi pano pa Nyasa Voice Box kuti voda abile malata akuti bwanji makhani imeneyi ndipakamaliza timene musango choka mutuuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. A Sylvester Namiwa ndi omwewo. So ifeyo timanena kuti nchitidwe uwu omagwirisa ntchito anthu amene ali ma activist amene akuyenera kuti akhale tu yobweresa mtendere mu dziko lino la Malawi, tikuchita condemn to the highest term. Akubwera kuti cholinga chawo kunena kuti inu anyamata inu muziteteza chipani chanu. Tsopano musamaganize kunena kuti chipani china chilichonse chilibe ma members yake. So tikamaziyamba zinthu izi tizipezeka kuti tikupewa. Nde apangidwa kumene kuja amenyedwa kwabwera tsopano mwini galu. Nde akunena kuti tikufuna tsopano kuti Minister wa Homeland Security komanso Inspector General atule pansi maudindo awo kapena President awachite fire. Ife tikunena kuti ichichi ndi chibwana cha Nchombolende. Munthu ukakhala ku opposition uzivomereza kuti uli ku opposition, usamakhale ngati uli kuboma. Omwewa akambanjewa akhala kumangofuna anthu kuti mwina azingo achosa madera mosiyanasiyana ma institution aboma azifi kuti mwina president kaya anthu aja akamalembera makalata kufusa ntchito akambanje ndi amene amauza anthu kuti kale kaloweni apo ndiye ndikafuna zizatenga udindo wanga. Pompano amanena kuti Director General wa MBC Bambo Kasakula achokeso pa udindo wawo. Posachedwesa apa anabwera hayayi koma kumakrago simungathe kuyikaso mashini tipita kumeneko tikapange chani, atangopeza ndalama anakhala pansi nkhani imeneso sikutani sikuoneka pamene ili. So awa amene galu wawo wamenyedwa awa ndi akubwera kunena kuti Minister wa Security, Homeland Security atule pansi udindo kapena kuti achosedwe ntchito, President amuchite fire, kapenanso Inspector General atule pansi kapena amuchite fire. Tikunena kuti ma reasons amene akuperekedwa ndi osagwira, chifukwa anthu akamapita kuma demonstrations a security akamapita kumene kuja sikuti amapita chifukwa cha amene akupanga ma demonstrations aja ayi, chifukwa amene aja amapemphedwa kuti mubwerese anthu a security anu ndipo azavale za security amanena kuti tizachita provide. Andi mukayang'ana inuyo kalata imene anapasidwa kwa DC kuti kapangeni mademo anawuza kuti mukhaleni ma stewards 100 kusonyeza kuti waja amakhala ndi security yawo. Koma apolisi security imene ija amapereka kwa ife anthu amene sizikutikhuza zinthu zija, amene tikugwirisa ntchito misewu, amene ma properties athu amene amaonongedwa. Nde wina akabwera ndikanena kuti ayayi chifukwa chonena kuti kaya Namiwa amenyedwa nde minister atule pansi udindo. Tikunena kuti zimenezo ndizosamveka, zimenezo ndizamkutu. Panopa tiyeni tizikonza dzikoli, tizikhala ndi anthu obweresa tendere kuti zinthu zonse ziyende bwinobwino.